Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. En ce temps-là, Jésus disait à ses disciples : Ne pensez pas que je sois venu abolir la loi ou les prophètes. Je ne suis pas venu abolir, mais accomplir. Amen, je vous le dis, avant que le ciel et la terre disparaissent, pas un seul iota, pas un seul trait ne disparaîtra de la loi jusqu'à ce que tout se réalise. Donc, celui qui rejettera un seul de ses plus petits commandements et qui enseignera aux hommes à faire ainsi sera déclaré le plus petit dans le royaume des cieux. Mais celui qui les observera et les enseignera, celui-là sera déclaré grand dans le royaume des cieux. La grâce de Dieu et le don de l'Esprit-Saint viennent nous renouveler et nous libérer. Saint Paul évoque souvent la libération que Jésus est venu nous apporter. La tentation pourrait alors survenir de penser que nous pouvons faire ce que nous voulons et comme nous le voulons en fonction de nos désirs et de nos caprices. L'histoire d'hier ou d'aujourd'hui nous montre comment des croyants ont abusé parfois très gravement de cette liberté. Oui, nous sommes libres, et pleinement libres, en restant réellement et pleinement dans la volonté de Dieu. La liberté que Dieu nous donne n'est réelle et totale que dans la mesure où elle reste à l'intérieur de l'espace immense que nous ouvre sa loi. Progressivement, nous devons comprendre que c'est l'application de cette loi que Jésus est venu enraciner dans nos cœurs qui nous procure la vraie joie et la vraie liberté. Appliquons-nous aujourd'hui avec zèle à accomplir ses commandements jusqu'au plus petit. Glorifie son nom et célèbre ton Dieu, lui le roi des cieux. Glorifie le Seigneur et acclame ton roi. Hosanna. Louange à toi, ô Créateur, Maître Seigneur de l'univers. Tu fais pour nous la mer et les flots, la terre entière et tous ses biens. Glorifie le Seigneur, glorifie son nom, et célèbre ton Dieu, lui le roi des cieux. Glorifie le Seigneur, et acclame ton roi, Hosanna. Qui peut monter vers les hauteurs, et se tenir dans le lieu saint. L'homme aux mains pures, au cœur innocent, Dieu le reçoit, mais le ouvrez vos cœurs, voici le roi.
des cieux, glorifie le Seigneur et acclame ton roi. Hosanna.